Конституци кунӗнче республикӑра «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» олимпиада иртрӗ. Пӗрремӗш хут иртекен ӑмӑртӑва аслӑ классенче вӗренекенсем хутшӑннӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Канаш районӗнчи Карӑк шкулӗнчи Руслан Васильев общество тата право предмечӗсене пӗрремӗш кунтанах кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та хӑйӗн пурнӑҫне те ҫак енпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Ятарлӑ кӗнекесем туянса хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне тупма тӑрӑшать. Уроксем хыҫҫӑн юлса Маргарита Герасимова вӗрентекенпе пӗлӗвне туптать. Кашни ҫулах районти олимпиадӑна хутшӑнма тӑрӑшать. Ҫулсерен малти вырӑна тухать. Кӑҫал Руслан районта хӑйӗн пӗлӗвне аван кӑтартнӑран республика шайӗнче иртекен олимпиадӑна хутшӑнса иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Йывӑррисем те пулчӗҫ, ҫӑмӑлраххисем те пулчӗҫ. Уйрӑмах латинла сӑмахсем, задачӑсем те пуҫпа ӗнтӗ вӑртак шутласа. Руслан ҫӗнтерӗвӗнче Маргарита Герасимова вӗрентекенӗн тӳпи пысӑк. Вӑл 34 ҫул шкулта ӗҫлет. Эпӗ кашни ҫул хутшӑнатпӑр республиканский олимпиадӑсенче. Пӗлтӗр ман ученик пӗрремӗш вырӑн тухрӗ республиканский олимпиадӑра. Кӑҫал та хатӗрленетпӗр. Паян маншӑн питӗ хаваслӑ кун. Эпир паян республикӑн ертӳҫипе тӗл пултӑмӑр. Питӗ пысӑк савӑнӑҫ ачасемшӗн те. Питӗ пысӑк парнесем илтӗмӗр. Ҫавӑнпа эпир тата та тата нумайрах ҫитӗнӳсем тӑвасчӗ, тата лайӑхрах ӗҫлесчӗ. Михаил Игнатьев ачасене ҫӗнтерӳпе саламларӗ, вӗрентекенсене лайӑх пӗлӳ панӑшӑн тав турӗ. Олимпиадӑра мала тухнисене Чӑваш Ен символикиллӗ сехет, суйлав комиссийӗн хисеплӗ хутне тата преми парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.